That sort of life is what you wish. You may grow up to be a fish. Kde bol cez víkend? And all the monkeys are in the zoo. No keby si teraz mal, Oco, to je reálne Volterka. Toto je krásne. To je nie. Koľko ich let vyrobený, takého to som ešte nikdy nevidel. Volterka, no? Toto je ináč dosť. Auto, Ferrari. ale zajtra musím benzín. Pod so mnou tuto je veľká Zajtra majú závody do vrchu, tu máš na hlave. Teraz môžem cestu všetko. A ty sedia na more? They've been making cars in this part of the world since the late 1800s. But I don't know whether you know, but actually Slovakia produces more cars per capita than any other nation. Ja som hovorila, že tam máš Feliciu. Takú istú, akou si nás viezol. Tam je Felicia. Tak si to na tom hovoril. Nie, to je taký skvělý. To je důležité. Já jsem se zakázala k pánu, co máš jebrovat tam.
No, è la più sua, non è la più questa. Nejdřív vytlačíte musíme jít odsaď takhle. Aby je vzali sebou. Sudah. Zapnę to tam. A gdzie mój papa? Teďko chceš jít na zrslinu? Ano? Tak pěkný. Zostal ten štýl. Tá replika je pomerne veľká. Tak nemal byš veľmi jazdil. Petríček pěkný. Chodí aspoň tam na fotiček pri tom. Však ti odfotím. Dobre.
that pistol down, baby, lay that pistol down. Pistol packing mama, lay that pistol down. Oh, drinking beer in the cabaret, was I having fun? Till one night. Lay that pistol down, pistol packing mama, lay it down to both those off of her side. Oh, she kicked out my windshield and she hit me over the head. She cussed and cried and said I'd lied, but she wished that I was dead. Oh, lay that pistol down, babe, lay that pistol down. Pistol packing mama, lay that pistol down with grit of hell. From deep down Texas way, we got no bells. They don't mind the way we play. We're a rock rootin' chip chip trio, the Jones Cleo. She's a terror, make a lair of the rainbow as a fair. Is what we tell her. Lay that pistol down, lay that pistol down. Packing mama, Kellega si vede Marca? Io non mi ricordo. Tá marcado. Ah, não, acho que Tak, dobrý večer Bratislavo ještě jednou. Musím vás už poprosit, depo už se zavírá, kdybyste pomalu opustili, samozřejmě kolem a dokola, budete moct nadále chodit, ale my tu budeme i zítra od nějaké 2:30 hodiny až zase do večera a opět pro vás přístupníme depo mezi všechny vozy. Děkuju, že se díváte, děkuju, že nečaháte a budeme se těšit opět zítra. Že vás poprosím, pokud byste mohli už depo zaparkované vozy pomalu opouštět, aby jsme to mohli uzavřít. Děkuji. Okay, we can walk on there. Security, 8 we start Bezická Baba back. Rich relations here, crust of bread and such. You can have yourself
Na pár někoho. Já vím, že někdy. That's the episode.